Karbi Anglong arlo kejui kelang adim aklong kepachethang bom asonsi West Karbi Anglong District arlo kedo kejui kelang adim along anta kepachethang asai kenangsot pu mathasi pini Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi ahin pen Amri constituency humri damsi lang charidam. Bangso kahumri dam ahut Umswai Valley along kedo homestay sitame EM Ritesh Enghi pensi ingpu ponlo. Kangpu ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi alohi sarpo aman pen kachetongdun along EM D Uphing Maslai pen danglok tourist asaikam atum chetongdun rinti. Bangso aphi Amri constituency arlo kejui kelang adim kedo meme adim sitame langdamsi Assam angkang second cleanliness village Sikdamakha sitame humri dam. Bangso aphi palong 12 lang kachingthu alangsun mate 12 steps waterfall lapen thengpi thepo angkep mate Nature Wonders a Living Tree Cave mate Nature Wonders a Living Tree Cave mate Longku kedo ahavar Chongkhongsal Monolith along sitame EM Enghi asangho humri dam. Kahumri dam ahut Assam Tourist Corporation MD sitame chetongdunsi kejui kelang adim lang charidam. As we have in this inaugural function. So, as of now, like, since long time back, we have been discussing a lot for how to develop, because we are having a lot of potential out here. So in this matter, like, Javed and me, like, we have been discussing a lot, and so, like, my colleagues, D Uphing Maslai, today the story come into a success. So there are lots of work has to be done. That is you and me. তো আমি সকলোৱে গম পাইছোঁ যে আমাৰ এই কষ্টৰ ফলত আজি ইয়াত ভাল এটা, আমি ইয়াত আজি ইয়াত ইনোগ্ৰেট কৰিব পাৰিছোঁ যে টুৰিষ্টবিলাক আহিলে ইয়াত আমি ভালকৈ, যে আমাৰ ৰেছপনচিবিলিটি কি হ'ব, যে আমি কি কৰিলে ভাল হ'ব। কিছুমান আমাৰ বহুত দায়িত্ব আছে, এই দায়িত্ববিলাক কোনে পালন কৰিব? এই দায়িত্ববিলাক আমিয়ে পালন কৰিব লাগিব। আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব যে Government of Assam Tourism Department-এ আমাক ইমান সহায় সুযোগ দিছে আৰু ভৱিষ্যতেও আমি আশা কৰোঁ যে আমি এই সহায় সুযোগটো পাব। এই সহায় সুযোগটো যদি পাবলৈ হ'লে আমি বহুত কষ্ট কৰিব লাগিব। আমাৰ ইয়াত ট্ৰেইনিংবিলাক আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং Autonomous Council Tourism Department-ৰ পৰা আমি নটিফিকেশ্যন অলৰেডি আমি ইয়াত পাব্লিছ কৰিছোঁ যে গাইডৰ কাৰণে আমি 3 days residential training দিব। সেইকাৰণে ইয়াৰ পৰা যদি কোনোবা বিচাৰে, আমি সকলোৰ কাৰণে আমি ৱেলকাম কৰিছোঁ। News report, Karbi Anglong Live.